隠してた感情が悲鳴を上げてる。確かな誓い当てに隠してた感情が悲鳴を上げてる。誓い当てに席だけを求め消えない闇をさまよう。ここにいれば二度と未来見ることできない。強いもう月が誘ってまだ言葉出してないけど心の中叫び続けた。隠してた感情が悲鳴を上げてる。確かな誓い当てにあとほんの少しだけ強くなれたら目の前にあるこの空触れてゆくから。この先にある未来に手を伸ばすから。素直な声響いて流行る胸の高鳴り。君が書いた地図に夢のありかを探す。雲間に差し込む光かすかに走るこの痛み。あの空にまた飛び立てたら果てしなく広がった澄み渡る世界。眩しさに目を細め信じられない強さを無駄に抱いた。雲一つないこの空飛び回るから。くずものは何もない震える指握るしまう。君の無垢な笑顔だけを焼き付け終わらないエピソードの果てに掴めたら君との想いが今幼き日のかけらをつなぎ彩って二人で書いた心の奇跡たどるから。隠してた感情が悲鳴を上げてる。確かな誓い当てにあとほんの少しだけ強くなれたら目の前にあるこの空触れてゆくから。この先にあるから。Get your 30 days of ad-free anime now by going to crunchyroll.com/PLK. New animes available such as Erased. Also look out for their hit titles like Twin Star Exorcist and Kitsune Iba from the makers of Kill la Kill. Available this spring with subtitles only an hour after they air in Japan. 足が
しか目を僕の名を借り誰かいるの変われた変われたよこの世界で君変わろう何も見えずに変われた僕なんてさ息を止めてほどけないもうほどけないよ真実さえ Freeze 壊せる壊せない狂える狂えないあなたを見つけて揺れた歪んだ世界に立った僕好きと思っていけないなんて避けないで僕のことを薄めないで誰かが考えた世界の中であなたを傷つけたくはないよ覚えてて僕のことを熱いかなまま上に広がる孤独が絡まる逆に笑った記憶が刺さってほどけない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 よครับสวัสดีนะครับน้องๆสวัสดีบ่ายวันหยุดวันจักรีนะครับวันนี้ผมก็จะเก็บตกจากเลคเชอร์ที่แล้วเนาะก็พูดถึงนาโนแมทเทียลซึ่งเป็นนาโนเมทัลนะครับก็ได้พูดถึงนาโนโกลนะความสำคัญของนาโนโกลแล้วก็นาโนซิลเวอร์หรือซิลเวอร์นาโนที่เราค่อนข้างได้รู้จักกันในนามของซิลเวอร์นาโนเนี่ยทีนี้ตัวเลคเชอร์ของนาโนเมทัลเนี่ยก็เหลือนะครับจะเหลือของนาโนซิลเวอร์พาร์ทที่เกี่ยวข้องกับอิเล็กทรอนิกส์เนาะที่ก่อนหน้านี้ผมได้กล่าวไปว่าไอ้ตัวแอปพลิเคชันของนาโนซิลเวอร์เนี่ยมันก็เนื่องจากว่าคุณสมบัติของมันเนี่ยคุณสมบัติที่ดีของมันก็คือการที่มันดูดคืนแสงได้ค่อนข้างดีนะตัวมันเลยเป็นสีดำนะแล้วมันก็การดูดคืนแสงโดยเฉพาะช่วงแสงสีฟ้าหรือแสง UV เนี่ยทำให้อิเล็กตรอนมันมีพลังงานสูงนะครับเมื่อมันมีพลังงานสูงเนี่ยมันก็เลยทำให้มันค่อนข้างนี่เป็นพิษต่อสิ่งมีชีวิตขนาดเล็กอย่างแบคทีเรียหรือพวกจุลินทรีย์นะเพราะฉะนั้นมันก็ถูกนำไปใช้ในหลากหลายแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการฆ่าเชื้อนะครับไม่ว่าจะเป็นในตู้เย็นนะครับที่พอไปใส่ซิลเวอร์นาโนนะครับในพวกแผ่นกรองหรืออะไรต่างๆเนี่ยทำให้พวกแบคทีเรียเนี่ยถ้ามันไปถูกตัวนี้มันก็จะตายนะครับแล้วก็รวมถึงมันก็ย่อยสลายพวกกลิ่นด้วยนะครับพวกโมเลกุลอินทรีย์พวกวอลาไทล์ออร์แกนิกคอมเพลด์ต่างๆนะครับแล้วก็มีการนำไปใช้ในพวกเสื้อผ้านะครับที่อยู่ในร่มเห็นว่าที่จะมีกลิ่นอับอะไรพวกไม่ว่าถุงเท้าเสื้อชั้นในอะไรพวกนี้นะครับมันก็จะช่วยทำให้ไม่มีกลิ่นนะทีนี้แอปพลิเคชันอีกอย่างหนึ่งที่มันค่อนข้างใช้เยอะนะก็จะเป็นนำไปทำพวกหมึกที่นำไฟฟ้าได้นะเนื่องจากตัวซิลเวอร์เนี่ยมันก็เป็นโลหะใช่ไหมมันก็จะนำไฟฟ้าที่ดีนะทีนี้จากการที่เราทำมันสามารถทำให้มันเล็กลงไปถึงระดับนาโนได้เนี่ยพอมันเป็นอนุภาคเล็กๆระดับนาโนเนี่ยเราก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นตัวหมึกนะแล้วก็เมื่อมันมาต่อกันในเรียงตัวต่อกันเนี่ยมันก็จะเกิดเป็นวงจรนะมันสามารถนำไฟฟ้าได้นะ
เขาก็ใช้ไอ้ตัวซิลเวอร์นาโนเนี่ยมาทำเป็นหมึกแล้วก็ใช้กระบวนการจะไม่ว่าจะเป็นอิงเจ็ตพิมพ์ติ้งนะหรือกระบวนการพิมพ์ด้วยวิธีที่คล้ายๆการพิมพ์ของตัวหนังสืออะไรพวกเนี้ยนะซึ่งเลคเชอร์แรกๆตอนนู้นเลยนะถ้าจำกันได้ผมพูดถึงเรื่อง Industry 4.0 นะเรื่องอุตสาหกรรม 4.0 แล้วเทคโนโลยีหลายๆอย่างเนี่ยมันก็พัฒนาตัวเองมาเป็นยุค 4.0 นะการพิมพ์ก็เป็นเทคโนโลยีหนึ่งที่พัฒนาตัวเองจากเมื่อก่อนเราพิมพ์ตัวหนังแค่ตัวหนังสือเดี๋ยวนี้เรามาพิมพ์เป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะเมื่อเราพิมพ์วงจรอิเล็กทรอนิกส์ได้เนี่ยมันก็เลยทำให้วงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยสามารถจะอยู่ใน substrate หรือแผ่นรองที่ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแผ่นแข็งๆและเมื่อก่อนพวก PCB นะพวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์มันจะอยู่บนแผ่นแข็งๆนะพอเราใช้วิธีการพิมพ์ได้เนี่ยมันสามารถอยู่บนกระดาษก็ได้อยู่บนโพลิเมอร์ก็ได้อยู่บนพลาสติกก็ได้อยู่บนเสื้อผ้าก็ได้นะแล้วก็ไอตัวซิลเวอร์นาโนมันก็เลยมีคุณูปการหรือมีประโยชน์อย่างนี้นะครับเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวจะมีวิดีโอให้ดูจะไล่ไปตั้งแต่วิดีโอที่เลคเชอร์เมื่อวันอังคารแล้วเราไม่สามารถเปิดให้ดูได้นะครับเดี๋ยวจะไล่ดูวิดีโอนะครับอันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับว่านอกจากเราจะเอาไอ้ตัวซิลเวอร์นาโนเนี่ยไปพิมพ์บนพวกแผ่นพลาสติกหรือแผ่นกระดาษนะอันนี้กระดาษอันนี้พลาสติกนะหรือจะไปพิมพ์ลงบนเท็กซ์ไทหรือตัวเสื้อผ้าตรงๆเนี่ยนอกจากจะเอาไปพิมพ์ตรงๆได้แล้วเนี่ยเขาก็ยังนิยมเอาไอ้ตัวซิลเวอร์นาโนเนี่ยนะเอาไปหุ้มพวกได้เส้นได้คือเส้นได้ปกติเนี่ยถ้าเราจะทำให้เส้นได้มันนำไฟฟ้าเนี่ยมันมีวิธีอยู่2วิธีก็คือวิธีที่1ก็คือรีดเหล็กหรือรีดเส้นทองแดงออกมาให้มันเป็นเหมือนเส้นใยให้มันเหมือนได้นะแต่ข้อเสียก็คือพวกเนี้ยมันจะมีความยืดหยุ่นต่ำพอเรารีดออกมาเป็นเหล็กหรืออะไรต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมันโค้งงอหรือบิดหักเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขาดเลยนะมันจะไม่เหมือนพวกเส้นได้ที่ทำมาจากพวกพลาสติกนะหรือพวกโพลิเมอร์นะเพราะฉะนั้นวิธีการที่2ก็เลยเกิดขึ้นก็คือเขาก็เอาเส้นได้ที่เป็นพวกพลาสติกเนี่ยมาเคลือบนะมาชุบด้วยพวกโลหะอาจจะเป็นสแตนเลสหรืออาจจะเป็นซิลเวอร์นาโนเนี่ยแหละเคลือบผิวนอกของมันนะเพราะมันก็เลยจะทำให้พวกได้พวกเนี้ยนำไฟฟ้าได้นะเมื่อได้พวกเนี้ยมันนำไฟฟ้าได้ก็เอาไปทำวงจรอิเล็กทรอนิกส์บนเสื้อผ้าได้นะอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นงานวิจัยที่ผมเคยทำนะก็คือมาทำถุงมือที่เอาไว้สั่งแอร์เปิดปิดอะไรต่างๆอันเนี้ยซึ่งไอ้พวกเราจะเห็นว่าตรงเนี้ยคือเหมือนกับเป็นได้ใช่ไหมอันนี้คือได้นำไฟฟ้านะหรือเอาไปถักทอนะแบบเนียนๆบนเสื้อผ้านะอย่างอันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เปล่งแสงได้ใช่ไหมเป็น LED อย่างเงี้ยพวกกระแสไฟฟ้าที่วิ่งอยู่เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะวิ่งอยู่บนนี่แหละตัวเส้นได้นำไฟฟ้านะรวมทั้งอันนี้ด้วยเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นเส้นได้นำไฟฟ้านะซึ่งอันเนี้ยปัจจุบันสามารถทำโปรเจกต์พวกนี้ไม่ยากแล้วนะสามารถสั่งอะไรมาทำได้เลยนะก็โอเคคราวนี้ผมก็จบในเรื่องของตัวนาโนเมทัลนะครับทีนี้เดี๋ยวผมขอไล่เปิดวิดีโอตั้งแต่คราวที่แล้วที่เราค้างกันไว้นะเดี๋ยวดูว่าจะมีเรื่องอะไรบ้างจะมีเรื่องอันหนึ่งนะการค้นพบ LED ที่ผมบอกว่าการค้นพบ LED สีฟ้าเนี่ยมันเป็นการค้นพบที่สำคัญนะแล้วก็ถือว่าอันนี้ต้องพูดถึงเพราะว่าอย่างที่บอกเมื่อก่อน LED มันจะมีแค่สีแดงสีเขียวนะครับจนกระทั่งเมื่อมันมีสีฟ้าเนี่ยมันเลยทำให้เกิดพัฒนาการอันยิ่งใหญ่เลยก็คือเราจึงสามารถสร้างหลอดไฟที่เป็นแสงสีขาวได้ถ้าเราไม่มีสีฟ้าเราก็สร้างสีขาวไม่ได้นะแล้วเราก็ไม่สามารถสร้างจอภาพจริงๆจอภาพที่มีแต่สีแดงสีเขียวมันก็มีนะอย่างเช่นพวกจอภาพจราจรอย่างเงี้ยที่มันไม่ต้องสร้างเป็นรูปภาพขึ้นมาใช่ไหม
แต่ถ้าเราต้องการสร้างรูปภาพขึ้นมาเนี่ยสีมันก็ต้องครบมันก็เลยต้องมีสีฟ้าด้วยนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเปิดวิดีโอcomputers. อันนี้เนื่องจากมันมาจากบูมเบิร์กนะผมก็อาจจะไม่กล้าทำเป็นจอใหญ่เพราะมันโดนลิขสิทธิ์ Smartphones, TVs, computers, อันนี้ก็จะเป็น iPads, and many other modern miracles are made possible by power-efficient ข้อ LED. ก็คือ how blue LED change the world นะ LED สีฟ้าเนี่ยมันเปลี่ยนโลกได้ยังไงนะอันนี้เขาก็พูดถึงเนี่ยพวกจอโทรศัพท์มือถือที่น้องๆใช้อยู่เนี่ยมันก็มาจากการค้นพบ LED สีฟ้าด้วยนี่แหละมันถึงได้รางวัลโนเบลนะ LED screens, but the real impact goes well beyond our brightly lit gadgets. Lighting accounts for 20 to 30% of global electricity consumption and about 6% of greenhouse gas emissions. Given that LED เขาบอกว่าการใช้ไฟฟ้าในโลกเนี่ย20-30%เลยมาจากแสงการให้แสงสว่างนะสมมติว่าเราเอาไฟฟ้าเนี่ยไปใช้ทั้งหมดเลยเนี่ยนะแต่ไม่ว่าจะเอาไปใช้ในเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเปิดพัดลมเปิดแอร์ทั้งที่ผมนึกว่าใช้แอร์เยอะนะปรากฏว่าในหลายประเทศส่วนใหญ่ประเทศไม่ใช่ประเทศเขตร้อนเขาก็ไม่ได้ใช้แอร์ไงเขาก็ไม่ได้เปิดแอร์เพราะฉะนั้นไฟฟ้าในโลกเนี่ย20-30%เลยนะมันคือการไปเปิดไฟก็เพราะมนุษย์กลัวความมืดไงก็ต้องเปิดไฟตอนกลางคืนนะซึ่งมันก็เป็นการปลดปล่อยคาร์บอนถึง 6% นะมันก็ถือว่าเยอะนะเพราะฉะนั้นถ้าเราลดตรงนี้ได้นะเราลดการใช้ไฟตรงนี้ได้อย่างเช่นเราใช้หลอด LED ที่ประหยัดกว่าหลอดไฟแบบปกติสมมติลงมา 60% 70% อย่างเงี้ยเราก็จะลดตรงนี้ได้ให้เหลือตรงนี้ให้เหลือสัก 2% นะการปลดปล่อย LED bulbs use around 80% less energy and last 25 times longer than incandescent lighting. ซึ่งตัวหลอด LED เนี่ยมันน้องเห็นว่าอันนี้เป็นหลอดไส้ใช่ไหมหลอด LED เนี่ยใช้ไฟแค่นี้เองนะแต่ว่าประสิทธิภาพสูงกว่าเป็น10 เท่านะ The greatest potential impact on energy savings globally. But when the first LEDs were introduced in the 1960s, ไอหลอด LED สีแดงเนี่ยคนพบตั้งแต่ปี1960นะคิดดูว่ามัน63 ปีนะคนพบมา63 ปีแล้วเราก็ทนใช้ไอ้ตัวนี้มาเป็น30 ปีเลยนะกว่าจะมีการมอบรางวัลโนเบลเนี่ยในปี2014เราทนใช้หลอด LED สีแดงมาตั้งนาน they didn't have much use. It wasn't until the 90s when Japanese scientists discovered the missing link needed to complete the color spectrum. นะครับว่าจะมีแดงมีเขียวยังไม่มีฟ้านะจนกระทั่งทศวรรษ90นะเกือบก่อนปี 2000นะถึงจะเริ่ม Blue การ LED. พบสีฟ้า Here's how the color blue changed lighting. After Thomas Edison invented the light bulb in 1879, incandescent lights lit much of the 20th century. 100 กว่าปีที่แล้ว The problem is they waste a lot of energy, lost in the form of heat, and they don't last long. Fluorescent lights started being used in the 1930s. Although much more efficient than incandescent, they're not an ideal replacement. They contain toxic แล้วหลังจาก mercury. นั้นก็มาใช้หลอดฟลูออเรสเซนต์แต่ก็มีปัญหาอยู่เรื่องหนึ่งคือไอประหลอดมันถูกใช้ในหลอดประเภทนี้นะหลอดประเภทนี้จึงห้ามแตกเวลาอยู่กับบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเปลี่ยนหลอดเนี่ยพยายามระวังอย่าให้หลอดพวกนี้แตกมันจะมีไอประหลอดออกมาซึ่งเป็นพิษ Age significantly if they're frequently switched on and off and are prone to flicker. There needed to be a better solution. In 1961, Gary Pittman and James R. Beard of Texas Instruments accidentally invented the first practical light-emitting diode while trying to make a laser diode. The first LEDs emitted infrared light, invisible to the human eye, which later became useful in อัน things แรกเลยก็คือเป็นออกมาเป็นแสงย่าน IR นะซึ่งเราเอามาใช้ทำรีโมทคอนโทรลต่าง like remote controls.
and for the next 3 decades, advances were made to include red and green. แล้วหลังจาก But นั้ they น couldn't ก็มาเจอสีแดงนะ quite get to blue, เขียว which was needed to make white light. But the appeal was obvious. ยากมาก Unlike ordinary incandescent bulbs, LEDs don't have a filament that will burn out. They don't get hot, and they require a lot less energy. So the biggest electronics companies raced to create a powerful blue LED. But the problem of the missing colour plagued them for nearly 30 ว่า years. ผลิตแต่สีแดงสีเขียวออกมานะไม่มีสี A key ingredient, a chemical compound called gallium nitride, proved difficult to grow in a lab. ยากของมันก็คือเพราะมันต้องยุ่งเกี่ยวกับไอตัวแกลเลียมไนไตรด์ตัวนี้แหละซึ่งมันยากแล้วก็บริษัทส่วนใหญ่จะพยายามไปหาตัวอื่นจะพยายามไม่ทำตัวนี้เพราะมันตกผลึกได้ยาก Scientists tried and failed, ultimately turning their attention to other more promising semiconductor materials for creating blue light. But a number of favourable circumstances led a scientist from a small chemical company แต่ in ว่ามีบริษัท Japan เล็ก called ๆบริษั Nichia ทหนึ่งชื่อว่านิเชียก็คือมีทรัพยากรไม่มากนักนะ to finally make the discovery. Firstly, by virtue of having little to no budget, scientist ก็ Shuji ไม่มีตัง Nakamura ค์เขาก็เลยต้องอยู่กับไอ้แกลเลียมไนไตรด์นี่แหละนะ was forced to create red and infrared LEDs from scratch, using parts he scavenged and fixed by hand. Most companies in the 80s were creating LED material using commercially available equipment. This experience, which took him around 10 years and featured monthly explosions in the lab, would later prove invaluable when doing trials for blue LEDs. The second reason was his decision ไม่ค่อยมีเครื่องมืออะไรเขาต้องทำเครื่องมือเองเนี่ยมันก็เลยสร้างความเก่งให้เขาสามารถที่จะหลุดออกจากกรอบแล้วก็มาพัฒนาไอ้ตัว Blue LED หรือไอ้ตัวสีฟ้าเนี่ย to use gallium nitride, a material considered a dead end by other scientists. But his motivation for using the chemical compound was personal, getting his PhD. According to Nakamura, writing papers on less promising candidates for blue light would make it much easier for him to get the necessary papers published ไม่ค่อย for มี his ใครทำแกลเลียมไนไตรด์ตัวนี้แต่เขาต้องทำเพราะว่าเขาก็เรียนปอเอกอยู่แล้วก็เป็นสารตัวที่เขาต้องทำปริญญาเอกพอดี degree. Again, he went back to the lab, not taking holidays and not varying his daily routine. But this time was different. He convinced Nichia to buy the equipment for manufacturing LED material. Instead of starting from scratch, he made small modifications ทำให้ตัว CEO เนี่ยยอมเชื่อนะว่าเขาสามารถที่จะพัฒนาไอ้LED สีฟ้าได้นะ CEO ก็เลยยอมซื้อเครื่องมือแพงๆให้นะ to the commercially available equipment. His extensive experience building red and infrared LEDs aided the alterations. Just over a year later, Nakamura made his first successful growth of gallium nitride. His method, called the two-flow MOCVD, is still used to this day. From this and discoveries of other Japanese scientists around that time, he was able to produce the first brightly shining blue LED. Nichia is still a leader in the LED industry, used by Apple and other electronic ทุกวันนี้นิเชียก็คือเป็นเจ้าของสิทธิบัตรนะบริษัทเนี่ยแล้วก็รวยจากอันเนี้ยอย่างเดียวรวยเรื่องนี้อย่างเดียวสบายเลย manufacturers. In 2014, Shuji Nakamura was awarded the Nobel Prize in Physics for his invention, along with 2 other Japanese scientists who developed high-quality gallium nitride materials prior to Nakamura's breakthrough. The small, energy-efficient and extremely bright LEDs started a light revolution and are now used in almost every piece of electronics. ว่ารอบๆตัวเราเนี่ยทุกอย่างมาจากการค้นพบ Blue LED เนี่ยแหละ Without it, much of what we use today wouldn't be possible. It also has life-changing แบบสมควรได้รับอย่างยิ่ง implications in the developing world. With LEDs, solar panels and small batteries are more than enough to power the homes of the 1.2 billion people who lack access to electricity. Most of those people are still burning wood or gas for light, which is not only inefficient, it causes pollution. It's estimated that switching all lighting to LED would reduce annual carbon dioxide emissions by about the same amount as that produced by 3/4 of the cars in the US. That's a potentially bigger impact than wind or solar power. And with global warming due to human activity generating catastrophic effects on the planet, the desire for saving energy is bigger than ever.
เลคเชอร์คราวที่แล้วนะ ก็หลังจากนั้นก็จะมีเรื่อง Blue ID เสร็จก็จะมีเรื่องของเอ่อเดี๋ยวแป๊บนึงนะอันนี้มันย้อนก็จะมีเรื่องของ Molecular Machine ใช่ไหมว่าเอ่อที่ผมเล่าให้ฟังว่าเนี่ยในปี 2016 เนี่ยที่เขาได้รางวัลโนเบลเนี่ยก็เพราะว่าเขาค้นพบโมเลกุลที่มันสามารถทำประพฤติตัวเนี่ยเหมือนกับจักรกลระดับโมเลกุลหรือโมเลกุลแมชชีนนะจักรกลนาโนนะมันทำตัวเหมือนเครื่องยนต์เลยนะซึ่งเมื่อไปเทียบกับธรรมชาติเนี่ยถือว่าไอ้จักรกลตัวนี้ยังจิ๊บจอยมากเลยเมื่อเทียบกับความซับซ้อนของธรรมชาตินะวันนี้ผมก็เลยอยากจะเปิดวิดีโอให้ดูนะว่าไอ้จักรกลโมเลกุลในธรรมชาติเนี่ยมันมีความซับซ้อนยังไงนะซึ่งในวิดีโออันเนี้ยจะเป็นวิดีโอที่แสดงให้เห็นว่าในตอนที่เซลล์เราแบ่งตัวเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะมันมีจักรกลอะไรที่ทำงานขึ้นบ้างซึ่งจะเห็นว่าแค่เรื่องการแบ่งตัวของเซลล์นะเซลล์ในร่างกายเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเซลล์ดีหรือเซลล์ร้ายหรือต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีการแบ่งตัวอยู่ตลอดเวลานะเพื่ออย่างเช่นมาชดเชยมาซ่อมแซมเซลล์ที่ตายไปนะซึ่งการแบ่งตัวเนี่ยมันจะต้องมี molecular machine นะที่ทำงานอยู่ในเบื้องหลังแล้วในร่างกายเราเนี่ยมี molecular machine เยอะมากนะแต่อันเนี้ยเราแสดงให้เห็นแค่เรื่องเดียวคือเรื่องการที่เซลล์แบ่งตัวทำงานยังไงนะในวิดีโอนี้เช่นน้องๆจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเราสามารถสร้างจากคนนาโนหรือ molecular machine นะซึ่งเป็นความฝันของคนที่ทำนาโนเทคโนโลยีนะว่าจะต้องสร้างจากคนนาโนแบบนี้ให้ได้ให้เหมือนในธรรมชาติให้ได้นะเราเห็นว่ามันมีความซับซ้อนมันมีความฉลาดมากๆนะธรรมชาติมันมีอย่างที่ผมบอกนะว่ามันมี natural intelligence นะมันมีความฉลาดซ่อนอยู่นะอย่างเรื่องคราวที่แล้วที่เลคเชอร์ที่แล้วที่พูดถึงเรื่องพืชก็มีความฉลาดของตัวเองใช่ไหมมันมีความในธรรมชาติมันมีปัญญามันมีอะไรซ่อนอยู่ซึ่งเราสามารถใช้แรงบันดาลใจจากนั้นมาสร้างเทคโนโลยีได้ซึ่งเราเรียกว่า bio inspire engineering นะ These are tiny มันเหมือนเครื่องจักรกลนะที่กำลังทำงาน molecular machines, and they are doing this inside your body right เดินบนรางได้นะ now. เป็นโมเลกุลเลยมีลักษณะอาจจะเป็นโปรตีนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Understand why we have to zoom out. ในวิชาชีวะ Every day in an adult human body, 50 to 70 billion ทุกๆวันเนี่ย50,000 ถึง 70,000 ล้านเซลล์ของเราเนี่ยตายลงนะเรามีเซลล์เป็นทิลเลียนนะ of your cells ต้องสร้างเซล die. ล์ใหม่ Either they're stressed or damaged or just old. But this is normal. In fact, it's called programmed cell death. But to make up for all these lost cells, right now, billions of your cells are dividing, เพราะฉะนั้น essentially เราก็เลยต้องมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลานะ creating new cells. And that process of cell division, also called mitosis, การแบ่งเซลล์ well, it requires an เนาะ army เค of ยเรียนแล้วเนาะชื่อว่าไมโตซิสนะ tiny molecular machines. So let's take a closer look. DNA is a good place to start, the double helix molecule we always talk about. This is a scientifically accurate depiction of DNA created by Drew Barry at the Walter and Eliza Hall Institute of Medical Research. If you unwind the two strands, you can see that each has a sugar phosphate backbone connected to the sequence of nucleic acid base pairs, known by the letters A, T, G, and C. Now the strands run in นะเดี๋ยวในเลคเชอร์ต่อไปนะก็จะมีพูดถึงตัวนี้ opposite directions, which is important when you go to copy DNA. Copying DNA is one of the first steps in cell division. ในการ Here the two ที่เซลล์จะแบ่งตัวมันก็จะต้องพอเซลล์แบ่งตัวไปเนี่ยของทั้งเซลล์มันจะกลายเป็นจาก1ไปเป็น2ใช่ไหมของในทั้ง2มันก็ต้องมีเหมือนกันนะโดยเฉพาะ DNA เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องมีการสร้าง DNA ขึ้นมาใหม่อีกชุดหนึ่งนะการสร้าง DNA ใหม่ขึ้นมาอีกชุดหนึ่งมันก็ต้องคลี่ DNA ที่เป็นคู่ที่เป็นดับเบิลเฮลิกซ์ออกจากกันจากนั้นก็เอาพวกโมโนเมอร์ที่มาประกอบด้วยที่เป็นคู่เบสATGC เนี่ยเอามาเหมือนกับ copy ขึ้นมาเป็นcopy ขึ้นมาเพื่อมาประกอบกัน
มันก็จะได้เป็น DNA 2 ชุดนะทีเนี้ยไอ้จักรกลที่เอามาช่วยทำตรงเนี้ยเนี่ยมันก็จะต้องมีกระบวนการโดยใช้ไอ้มูลค่าแมชชีนในการทำงานเหมือนกัน Strands of DNA are being unwound and separated by the tiny blue molecular machine called helicase. Helicase literally spins as fast as a jet engine. The strand of DNA on the right has its complementary strand assembled continuously, but the other strand is more complicated because it runs in the opposite direction. So it must be looped out with its complementary strand assembled in reverse, section by section. At the end of this process, you have 2 identical DNA molecules. พอทำงานเสร็จไอ้เฮลิเคสได้ทำงานเสร็จเราก็จะได้ DNA 2 คู่เลยนะซึ่งเนี่ยแหละเดี๋ยวมันก็จะถูกดึงแยกออกจากกันนะ Each one a few centimeters long, but just a couple nanometers wide. So to prevent the มหัศจรรย์มากเลยนะไอ้สาย DNA เนี่ยยาว 2-3 เซนเลยนะแต่มันไปแพ็คอัดอยู่ในเซลล์เล็กๆได้ยังไงนะDNA from becoming a tangled mess, it is wrapped around proteins called histones, forming a nucleosome. These nucleosomes are bundled together into a fiber known as chromatin, which is further looped and coiled to form a chromosome, one of the largest molecular structures in your body. คนเรียนชีวะน่าจะเป็นเรียนตรงนี้ซึ่งแต่ก่อนไม่เห็นภาพเลยนะแต่ก่อนสมัยผมเรียนนะแล้วอาจารย์บอกว่ามันมีผมจะงงมากเลยว่ามันทำได้ยังไงนะเดี๋ยวนี้มันมีแบบโอ้โห YouTube มันมีให้เรียนเยอะแยะนะจริงๆมันเล็กมากๆไอ้ตัว DNA อ่ะแต่ว่าพอมันมาม้วนๆรวมกันมันก็ใหญ่พอที่จะทำให้เรามองผ่านกล้องจุลทรรศน์ได้ You can actually see chromosomes under a microscope in dividing cells. Only then do they take on their เขาบอกว่ามันเล็กก็จริ characteristics. งแต่ถ้าเกิดมันม้วนกันแบบเมื่อกี้2-3 เซนมาม้วนกันอยู่ในเซลล์เล็กๆที่มีขนาดไมครอนเนี่ยเราก็เลยมองเห็นมันผ่านกล้องจุลทรรศน์ได้นะ shape. Otherwise, the DNA is more strewn inside the nucleus. นะอันนี้เป็นกล้องที่เขามองเห็น The process of dividing a cell takes around an hour in mammals, so this footage is from a time lapse. มาเรียงตัว You can see how the chromosomes line up on the equator of the แย cell. กออกจากกันนะ Now, when everything is right, they are pulled apart into the 2 new daughter cells, each one containing an identical copy of ผมงงมากเลยว่าใครมันเป็นคนทำวะนะอยู่ดีๆมันมาดึงไปเนี่ยมันทำได้ยังไงนะตอนเด็กๆผมงงมากเลยเพิ่งมารู้นะตอนมาศึกษาในโลกยี่เนี่ยว่ามันมีโมเลกุลาร์แมชชีนดึงไป DNA. Now, as simple as this looks, the process is incredibly complicated and requires even more fascinating molecular machines to accomplish it. So let's look at a single chromosome. One chromosome consists of 2 sausage-shaped chromatids containing the identical copies of DNA made earlier. Each chromatid is attached to microtubule fibers, which guide and help align them in the correct position. The microtubules are connected to the chromatid at the kinetochore, here colored red. The kinetochore consists of hundreds of different proteins working together to achieve multiple objectives. In fact, it's one of the most sophisticated molecular mechanisms inside your body. The kinetochore is central to the successful separation of the chromatids. It creates a dynamic connection between the chromosome and the microtubules. For a reason no one's yet been able to figure out, the microtubules are constantly being built at one end อันนี้ and เส้น DNA มันอยู่ใช่ไหมแล้วมันมีโครมาตินอยู่เนี่ยแล้วก็มีไอตัวโปรตีนเนี่ยมันจะมาเกาะนะเพื่อเอาไว้จะได้มีแรงเหมือนกับที่จะดึงออกไปได้นะเพราะมันเป็นอันนี้มันเป็นระดับโมเลกุลเพราะฉะนั้นเวลามันทำมันก็เลยต้องไอเส้นพวกนี้ไอโคทิบูลมันก็เลยต้องมีเยอะเพื่อที่จะมีเหมือนกับมีแรงพอที่จะดึงไอ DNA เส้นเบลเลอร์เบล่าเนี่ยออกไปได้ deconstructed at the other. While the chromosome is still getting ready, the kinetochore sends out a chemical stop signal to the rest of the cell, shown here by the red molecules, basically saying this chromosome is not yet ready to divide. The kinetochore also mechanically senses tension.
When the tension is just right and the position and attachment are correct, all the proteins get ready, shown here by turning green. At this point, the stop signal broadcasting system is not switched off. Instead, it is literally carried away from the kinetic cord down the microtubules by a dynein motor. มันพอ That's ปุ๊บ the มันก็จะเริ่มกระบวนการ walking guy. This is really what it looks like. It has long legs so it can avoid obstacles and step over the kinesins, molecular motors that walk in the opposite direction. Personally, I'm astounded by these tiny molecular machines, how they're able to routinely and faithfully execute their functions billions of times over inside your body at this exact instant. I'm also amazed by the scientists who were able to work out how this happens in such detail that we could create realistic depictions of them like you saw in the animations in this video. But perhaps the most amazing thing นักนาโนเทคโนโลยีที่เขาต้องการสร้างไอ้โมเดลแมชชีนแบบเนี้ยแล้วให้มันทำงานแบบอัตโนมัติอย่างเงี้ยนะเราก็แค่โปรแกรมมันนะแล้วปล่อยให้มันทำงานไป is just how much is left to be discovered, like figuring out how exactly the chromatids are pulled to opposite ends of the cell. There is still so much that we don't quite know. You know, what I find exciting is that in science fiction, for decades, we've been writing about tiny nanobots that will be injected into our bloodstreams that can heal us. พูดถึงว่าในอนาคตเนี่ยถ้าเกิดเราสามารถที่จะสร้างนาโนบอทหรือหุ่นยนต์ระดับนาโนเนี่ยแล้วเราฉีดเข้าไปในร่างกายเรานะแล้วมันไปช่วยฆ่าเซลล์เชื้อโรคหรือไปช่วยไปแม้กระทั่งเป็นเม็ดเลือดเทียมก็ได้นะเป็นสมมตินาโนบอทใช่ไหมที่สามารถนำออกซิเจนได้ดีอย่างเงี้ยนะสำหรับคนที่เม็ดเลือดมีน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะหรืออย่างเช่นน้องอาจจะเคยดูหนังนะที่แบบว่าคนถูกปืนยิงแล้วเสียเลือดออกไปแล้วก็มีคนเข้ามาแล้วก็ฉีดไอตัว artificial red blood cell ก็คือเหมือนกับมันเป็นหุ่นยนต์นาโนที่มันสามารถนำออกซิเจนในเลือดได้สามารถนำออกซิเจนไปสู่เซลล์ได้แทนเม็ดเลือดเลยอย่างเงี้ยเนี่ยก็มีคนพยายามคิดถึงไอ้พวกเนี้ย artificial red blood cell นะเดี๋ยวผมลองเสิร์ชก็มีคนพยายามที่จะพัฒนาไอ้ตัวเนี่ยขึ้นมานะสร้างเลือดขึ้นมานะเนี่ยมันก็จะมีคนศึกษาจะสร้างเลือดเทียมขึ้นมาได้ยังไงนะแม้กระทั่งเป็นพวกนาโนนะอันนี้16 ปีที่แล้วนะมีคนนำเสนอไอ้ตัวเนี่ยชื่อเลสไพโรไซต์นะก็คือเป็นเนี่ยตัว artificial red blood cell นะทำหน้าที่แทนเม็ดเลือดแดงแต่ขนส่งออกซิเจนได้ดีมากๆนี่ภาพมันไม่ชัดเลยนะมีคนนำเสนอตั้งแต่เมื่อ16 ปีที่แล้วเลยนะแต่ก็ยังมีความยากอยู่นะถ้าลองเสิร์ชดูเห็นว่ามันพัฒนาการก็จะมีความยากอยู่ทีนี้มีวิดีโออะไรอีกมีเรื่อง optical twister นะว่าทำงานยังไงนะน้องอาจจะอันนั้นที่ผมสอนนะถ้าดูวิดีโอหน่อยก็จะเห็นภาพนะว่าไอ้ตัวตะเกียบหรือตัวไม้คีบเนี่ยที่มันเล็กไปในไซส์ของนาโนแล้วไปคีบสิ่งเล็กๆระดับโปรตีนอย่างเงี้ยเพื่อจะไปวัดแรงในโปรตีนหรืออะไรได้เนี่ยมันทำยังไงนะ This year's Nobel Prize in Physics was awarded to the following. เดี๋ยว This year อันนี้เป็นรางวัลโนเบลปี 2018 นะเมื่อ4 กว่าปีที่แล้วนะครับ year's Nobel Prize in Physics was awarded to the following 3 people.
But in this video, I'm going to talk about Arthur Ashkin's invention ก็ of ได้ optical รางวัลโนเบล tweezers. สาขา Optical tweezers are things that use a laser beam to physically hold and move microscopic objects. They can trap and เพราะ manipulate ทวิสเซอ small ร์หลักการก็คือ particles. อย่างนี้เล But ย the ก็คือ question ใช้ is แสง how? ในการที่จะ manipulate หรือควบคุมสิ่งเล็กๆเอาไว้ Let us take this bad boy. This bad boy is a อย่างที่น้องก็เห็นในรางวัลโนเบลก่อนหน้านี้ เขาสามารถใช้แสงหยุดการเคลื่อนที่ของอะตอมได้นะ นี่ micron-sized ก็เป็นการ dielectric ใช้แสงเพื่อที่จะ manipulate มัน control สิ่งที่เล็กๆในระดับอะตอม particle, which means it is an insulator and can be polarized by an applied electric field. Let's put him in a laser beam. Diameter of this bad boy is significantly greater than the wavelength of light. If we place him in the middle of the ตัว beam, he is perfectly comfortable. นะหรือตัว But displacing him from the center will cause a net force อยู่ในแสง to act on him toward the center. Apparently, he มันก็ likes to stay in the ทาง denser มัน part มี of อั the ตรา laser กระ beam, แสง and this is ห what รือถ้ามันอยู่ traps ซ้าย him. ไปมันก็จะมีแรงดึงเข้ามา Think of it ตรง this กลาง way. ขวาไปมัน Our ก็จะมี bad แรงดึ boy ง has ขึ้นมา some kind of shield, which he uses most effectively if he blocks the intense part of the beam. So he likes to stay in the center or his sides would get แล้วมัน burned. ก็จะมา But let's do some actual ตรงกลาง physics. ค่อนข้าง This ชอบอยู่ trapping can be explained ตรงกลาง using ray ของแสง optics. นะทีนี้ถ้าเราจะ Rays ควบ of light emitted from the laser ตัว will เนี้ย be เราก็อาจจะ refracted เอา as แส it ง enters and exits this dielectric buoy. มีลักษณะโฟ Because กัส of ได้ this, ray will exit in the direction different from which it originated. Since light has a momentum associated with it, this change in direction indicates that its momentum has changed. Due to Newton's third law, there should be an equal and opposite force on the buoy. The particle has a net force returning it to the center of the trap because more intense beam imparts a larger momentum change toward the center of the trap. The net momentum change or force returns the particle to the trap เพราะอย่าง center. ตัวแสง But เอ this งที่ traps น้อ our ง buoy in the center of the laser. For instance, น่าจะเคย in มา this แล้วก็ case, คือ it can มัน still ก็มี move สมบั up ติเป็น and ทั้ง down. คลื่นและเป็นอนุภา We ค need ใน a เวลาเดียว focus กัน laser to มัน keep ก็เล the ยเหมือน bead มี in a fixed โมเมน axial ตัม position. ตัว This แสงก็มี can โม be เมน done ตัม using an มี objective แรงที่ lens. เกิดมา So จาก now if ตัว this อนุภา bead คโฟ moves ตอน forward, the momentum change of the focus ray will cause a force toward the laser focus. So this buoy เรา will สา stay มารถที่จะ slightly ถ้าเรา behind โฟ the กัส focus, where this force ทำแสง compensates the scattering force. ให้มันมีจุดโฟกัสอย่างเงี้ยเราก็สามารถจะ trap นะหรือควบคุมให้ไอตัวอนุภาคบีบตัวเนี้ยมาอยู่ในจุดที่เราต้องการได้ เพราะฉะนั้น เราก็เลยสามารถควบคุมขึ้นลงมูฟให้มันไปซ้ายไปขวาหรือตำแหน่งไหนก็ได้นะนี้มีคราวนี้มาเรื่องของนาโนเมทัลครั้งที่แล้วนะผมพูดถึงตัวนาโนโกลนะซึ่งนาโนโกลเนี่ยประโยชน์ของมันก็คือเราเอาเอาสมบัติทางแสงของมันเนี่ยนะเนื่องจากการที่อนุภาคของทองเนี่ยในระดับนาโนเนี่ยนะมันสามารถดูดกลืนแสงหรือสะท้อนแสงออกมาเนี่ยขึ้นอยู่กับขนาดของมันนะอนุภาคนาโนโกลที่มีขนาดใหญ่จะดูดกลืนแสงสีแดงนะแสงสีเขียวเพราะนั้นมันก็จะสะท้อนหรือปล่อยแสงสีฟ้าออกมานะในขณะที่ถ้าเป็นอนุภาคเล็กๆมันจะดูดกลืนความยาวคลื่นที่เล็กนะก็คือดูดสีฟ้าไปนะมันก็เลยเหลือเป็นสีแดงออกมานะซึ่งคนโบราณหรือพระบุรุษเราเนี่ยก็เอาคุณสมบัติเนี่ยแหละไปสร้างสีสันให้กับสิ่งต่างๆโดยเฉพาะเขาก็จะเอาไปทำกับพวกของที่มันแสงผ่านได้เช่นกระจกนะอย่างเช่นไปทำแก้วนะหรือไปทำกระจกสีนะกระจกสีในโบสถ์นะซึ่งอันเนี้ยเดี๋ยวเรามีวิดีโอดูว่าไอ้ตัวสิ่งเนี้ยมันทำงานได้ยังไงซึ่งมันเพิ่งค้นพบไม่นานนี้เองนะว่าคนโบราณเนี่ยเขาสามารถใช้อนุภาคทองพวกเนี้ยในระดับนาโนไม่รู้เขามีความรู้ทางนาโนที่ยังไงเนี่ยเราก็เพิ่งค้นพบไม่นานนี้เองนะวิดีโอนี้ก็จะชื่อว่าความลึกลับของเทคโนโลยีโบราณนะในสมัยโรมันนะโรมันนาโนเทคโนโลยีของชาวโรมันนะ
We live in a time where with a flick of our finger we can explore the world. We tend to forget that past civilizations had technologies we have only just begun to understand. The Lycurgus cup is a 4th century Roman glass cage cup made of a ชื่อว่าอะไร dichroic glass. ครับ Dichroic meaning it appears to be a different color depending on whether or not light is passing through it. The chalice is red when lit from behind and green when lit from the front. It is the only complete Roman glass object made from this type of glass. The change of color from green to red mimics the ripening of grapes, suitable to the chalice's theme. ตัว It แก้วตัว depicts เนี้ย King Lycurgus of เขา Thrace มอบเป็นของ entangled ขวัญ in ให้จักรพรรดิโรมัน grapevines. นะ The chalice's theme is based on the myth that he was punished for attacking Dionysus, the god of wine and merriment, and Ambrosia, one of his followers. It is not known whether or not the dichroic effect was deliberate or the fortunate result of accidental contamination in the molten glass. The optical illusion of this rare form of glass so delighted the Roman aristocracy that it attracted the attention of ซึ่งมัน emperors. เป็นเทคโนโลยีที่ It was ทำมา said เป็น that พันปี Emperor แล้ว Hadrian sent a cup that changes ซึ่ง color to his ทุกวันนี้ยังไม่รู้ brother-in-law ว่า as a gift. เขาสร้างขึ้นมา เขาค้นพบปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงหมายถึงว่าคนโบราณนะถึงเอาไอ้ตัวทองอันเล็กๆเนี่ยผสมในแก้วได้นะ For his มัน banquets. มีสี It must have seemed quite magical at the time. It was kept in an almost perfect state of preservation until it was acquired by the Rothschild family. In the 1800s, then bought by the British Museum in 1958. For a long time scientists could not test the materials to determine why the color change was occurring. It นานมากๆที่เราอยู่กับปริศนานี้นะแล้วก็ไม่รู้ว่ามันทำได้ยังไง wasn't until the 1990s that a group of scientists were able to explore ใน some ยุค fragments of ที่ the เป็น glass เขาเรียกนาโนเทคโนโลยีอีราก็คืออย่างที่ผมบอกมันเริ่มประมาณนี้แหละปี 90 นะครับ and found small particles of silver and gold about 50 nanometers in diameter suspended in the glass. These metallic nanoparticles are the cause of the different colors observed. This is a one-of-a-kind object. There are a few other surviving fragments of Roman dichroic glass, but they vary considerably in their two colors. Corning Glass Works has now reproduced a ซึ่ง blank เราก็เอาเนี่ยแหละนะครับสิ่งที่สังเคราะห์ได้พวกไอ้ตัวนาโนโกลเนี่ยลองเอามาทำเรียนแบบบรรพบุรุษจะเห็นว่าเนี่ยเราทำนี่ยังสวยสู้ของที่อยู่ในโบสถ์โบราณไม่ได้นะ of a similar material which under the right lighting displays the same Lycurgus effect of green to red color change as the Lycurgus cup. Cranberry glass or gold ruby glass is somewhat similar and far more common. ก็เป็นแก้วที่ก็เรียนรู้มาจากตั้งแต่โบราณนะที่จะมาทำให้มันเป็นสี Is แดงอันนี้ก็ใช้ manufactured with อนุภาคทอง colloidal gold, but only ever shows a red color. So even today with all of our technology, this ancient nanotechnology is difficult to reproduce. As always, thanks for watching, and if you enjoyed this video, please like, ก็แม้ comment กระทั่ง and subscribe. ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เราจะเรียนแบบเราทำจะเรียนอยากจะทำเรียนแบบบรรพบุรุษเนี่ยก็ยังเป็นเรื่องยากอยู่ทีนี้วิดีโอต่อไปก็จะเป็นเรื่องของสไลด์นี้นะว่านาโนซิลเวอร์เนี่ยสามารถที่จะสู้กับพวกแบคทีเรียก็จะชื่อว่าSilver Nano Particle เนี่ยสามารถต่อสู้กับกลิ่นตัวของคุณได้อย่างไรนะ When you're at the gym working hard, you don't get those gains without gaining a bit of sweaty stench, too. Luckily, for the right price, clothing manufacturers offer a remedy. Supposedly stink-free exercise clothes that have silver nanoparticles embedded into the fabric. It sounds a bit gimmicky. นะที่เอาไอ้ Silver Nano เข้าไปเนี่ยมันน่าจะดีต่อวงการออกกำลังกายมากเลยนะจะทำให้ช่วยไม่ให้เรามีกลิ่นตัวนะ But does it actually work? And if it does, how do we know that these particles don't come out in the wash?
Your workout clothes, especially ones made of polyester, can trap both the bacteria that cause BO and the fatty acids from your skin that จ they ริง feed ๆ on. เสื้อผ้าหลายยี่ห้อก็เอาไปใช้แล้วนะพวกเสื้อผ้าที่สำหรับออกกำลังกายที่ยี่ห้อดีๆอ่ะแต่อาจจะไม่ได้บอกเราว่ามันใส่ซิลเวอร์นาโนเข้าไปเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันว่าบางคนต่อต้านไงต่อต้านการมีไอ้ตัวซิลเวอร์นาโนIt's a stinky little paradise, no matter how many detergent pods you chuck in there. Fortunately, humanity has known that silver kills bacteria for thousands of years longer than we've known what a bacterium is. นะ Today, เขาก็บอก silver ว่าจริงๆเนี่ยไอ้ตัวซิลเวอร์เนี่ยมันก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ามันสามารถต่อต้านแบคทีเรียได้นะ is used in everything from burn treatments to food storage and even medical devices. So yeah, it works. Silver is bad news for bacteria. There are multiple ways it can ruin a bacterium's day on a molecular level. Ultimately, silver stops a bacterial cell from performing very basic chemical processes needed for survival. Recent improvements in technology have allowed the scale of antibacterial silver to reach into the realm of nanotechnology. We're talking particles so small that you can fit thousands of them across the thinnest of human hairs. Not all of the methods used to attach silver to your workout shirts are nanotech in the strictest sense, but there's a thin line between nano and non-nano when it comes to silver. That's because silver has an interesting property where non-nano-sized particles releasing silver ions can generate nano-sized ones. So even though the word nano is a selling point for these kinds of products, silver is pretty much อย่างที่บอกครับว่าไอ้พวกซิลเวอร์กับทองเนี่ยนะเงินกับทองเนี่ยเวลามันอยู่เป็นไซส์ใหญ่ๆคุณสมบัติมันอย่างหนึ่งนะแต่พอมันอยู่ในไซส์ของขนาดนาโนคุณสมบัติมันก็จะเปลี่ยนไปนะเขาถึงบอกว่านาโนเทคเนี่ยคือความพิเศษของมันก็คือว่าเวลาของที่อยู่ในขนาดอนุภาคใหญ่ๆนะของที่อยู่ในระดับไซส์ใหญ่ๆเนี่ยมันประพฤติตัวอย่างหนึ่งแต่พอมันมีขนาดเล็กลงไปถึงระดับนาโนมันก็จะพฤติตัวเปลี่ยนแปลงไปมีคุณสมบัติพิเศษเกิดขึ้นนะไอ้ตัวซิลเวอร์นาโน much nano whether or not you meant for it to be. How tightly the silver is attached to the fabric seems to be more important than the size of the particles, both for killing bacteria and for the staying power of your อุตสา fancy หกรรม shirt. เนี่ยพยายามเอา That's ไอ้ซิลเวอร์นาโนเนี่ยเข้าไปใส่ในเสื้อผ้าแต่ว่าจะใส่ยังไงนะให้มันไปอยู่ในบนเสื้อผ้าแล้วมันเกาะติดแน่นแล้วไม่หลุดออกมาแล้วเป็นอันตรายสิ่งแวดล้อมอย่างเราได้ยินเรื่องไมโครพลาสติกใช่ไหมว่าโหแบบในทะเลนี่มีพลาสติกเยอะมากเลยแต่มันมีในไซส์ที่เป็นไมครอนก็คือพวกพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยพอมันถูกย่อยสลายอะไรต่างๆเนี่ยมันถูกย่อยลงไปถึงขั้นที่เล็กเป็นระดับไมครอนแล้วมันก็ไม่ย่อยต่อแล้วนะถ้ามันย่อยต่อนี่ก็จบแต่พอมันไม่ย่อยต่อปุ๊บไซส์ขนาดไมครอนเนี่ยมันมีอันตรายนะมันไปเข้าไปในสัตว์น้ำก็ไปอุดตามเนื้อเยื่ออะไรต่างๆนะทีนี้ไอซิลเวอร์นาโนนี่ก็เหมือนกันเขาก็มองว่าเสื้อผ้าพวกนี้มันไปอยู่ไอตัวซิลเวอร์นาโนไปอยู่บนเสื้อผ้าเนี่ยแล้วเวลาซักอะไรเงี้ยมันหลุดออกไปในสิ่งแวดล้อมหรือเปล่านะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ไอตัวซิลเวอร์นาโนที่จะเอาไปใส่ในเสื้อผ้าเนี่ยไม่ค่อยได้รับความนิยมนะ Because you want the silver to stay there so it keeps killing bacteria after you wash it. Methods vary from chemically bonding the silver directly to the polyester fiber of the garment to integrating the silver-coated threads into ก็ the มีคนพ fabric. ยายามที่จะเอา Nanotech is trending เส้นใยเนี่ยนะมาเอานาโนซิลเวอร์เนี่ยใส่เข้าไปในเส้นใยให้เหนียวๆให้แน่นๆหน่อยไม่ให้มันหลุดออกมาง่ายๆ and all, but clothing treated with silver can release some of that silver out into the environment when it's washed. Losing the silver particles from your exercise clothes is a double whammy. Not only will the gear lose its special anti-stench abilities, but the particles will also end up in our wastewater. This may be trouble because we don't know the long-term effects that these silver particles can have on the environment. A few studies have shown that silver can be harmful to fish, at least in a lab setting, and at high enough concentrations, they can be harmful to humans too. Luckily, ผู้ผลิต research เขาก็ shows จะบอ that กว่า even จริงๆซิลเวอร์นาโนมันใช้น้อยมากๆเลยมันไม่ได้ใช้เยอะเหมือนพลาสติกนะมันใช้น้อยจริงๆในกางเกงหนึ่งตัวเนี่ยอาจจะมีแบบเป็นไม่ได้ใช้ถึงเป็นกรัมอาจจะเป็นมิลลิกรัมเท่านั้นเองนะหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนะ incredibly small amounts of silver are effective against bacteria. The less silver that's put into a garment, the less will leach out into the environment when it's washed and eventually thrown into a landfill. So the goal for researchers is to get as much bang for their silver buck as possible using smaller amounts that stick more tightly to garments. That will improve the anti-stink performance of your gym shorts, which means that you'll hopefully wash them less, which แต่ means เขาก็ you'll บอก use ว่า less water. เอาลองคิดดูสิว่าถ้าเกิดคุณใช้ซิลเวอร์นาโนเนี่ยน้อยมากๆเนี่ยแล้ว
พอคุณใส่เสื้อผ้าเนี่ยแล้วมันไม่มีกลิ่นตัวเลยนะคุณก็อาจจะไม่จำเป็นต้องซักบ่อยนะเสื้อผ้าไม่ต้องซักบ่อยไม่ซักบ่อยก็ประหยัดน้ำประหยัดผงซักฟอกแล้วก็สิ่งแวดล้อมก็ถูกทำลายอาจจะดีกว่าด้วยซ้ำนะอันนั้นก็ว่ากันไป and less silver will leak out in the environment. Thanks for watching, folks, and thanks to Timothy Peterson for asking. If you've got chemistry questions, stick them in the comments or throw us a tweet. Let's see those gains too. And before you head to the gym, remember to subscribe, share, and turn on notifications so we can see you again soon. เกี่ยวข้องกับการเอานาโนซิลเวอร์เนี่ยไปใช้ในในการเป็นวัสดุที่นำไฟฟ้าสำหรับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่เป็นพวกยืดหยุ่นได้นะพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่บนพลาสติกอยู่บนผ้าอยู่บนกระดาษนะอยู่บนแผ่นรองอื่นๆยางก็ได้อะไรอย่างเงี้ยที่มันสามารถยืดหยุ่นได้นะหรือเอาไปทำพวก wearable นะเอาไปทำได้ถักทอนำไฟฟ้านะอันนี้ผมก็จะมีวิดีโออีกน่าจะ2วิดีโอให้ดูนะครับก็น่าจะจบเลคเชอร์เนี่ยดูแต่วิดีโอเป็นหลักนะแล้วเดี๋ยวเลคเชอร์หน้าอาจจะขึ้นเรื่องเซรามิก We present soft inkjet circuits, the first approach for rapid fabrication of soft circuits. วิดีโอเนี้ยเขาก็จะแสดงให้เห็นว่าคุณสามารถทำวงจรอิเล็กได้เองนะเนี่ยของพวกเนี้ยน้องๆสามารถที่จะหาได้ในท้องตลาดนะอย่างเช่นเครื่องบินอิงเจ็ตนะแล้วก็อาจจะดึงเอาหมึกออกมาที่ใส่หมึกออกมามันสักอันหนึ่งออกมานะอาจจะเป็นสีดำก็ได้นะสีอื่นที่เป็นอีก3สีเนี่ยก็อาจจะใช้สีจริงนะแต่อันที่เป็นสีดำเนี่ยเนื่องจากไอ้ซิลเวอร์นาโนมันก็เป็นสีดำอยู่แล้วนะอาจจะเอามาผสมกับซิลเวอร์นาโนนะแล้วทำให้มันเป็นวงจรนำไฟฟ้าแล้วก็ทำในอิงเจ็ตนะส่วนอันอื่นอย่างเช่นพวก Arduino เนี่ยสามารถที่จะซื้อในเน็ตได้อยู่แล้วนะวงจรพวกนี้เขียนไม่ยากนะของทุกอย่างในนี้แทบจะสั่งซื้อในท้องตลาดได้นะก็คือเราสามารถทำเองได้นะ Circuits, the first approach for rapid fabrication of soft circuits on a commodity inkjet printer. Our technique supports multi-material printing of a variety of functional ก็จะ inks, โชว์ว่าเนี่ยเราสามารถทำเองได้นะอันนี้น้องก็สามารถซื้อมาแล้วก็ทำเองได้เหมือนกัน including highly conductive silver nanoparticle ink, intrinsically stretchable conductive polymer ink, and an electrically isolated ink alongside graphical inks. แล้วก็ใส่เข้าไป These inks can be combined in a single printer, enabling various functionalities. For instance, these include printing circuits with an electrically isolated layer that leaves electrodes or pads for connection exposed, or printing circuits with a full-color art layer. For advanced mechanical properties of circuits, we can match these functional inks with a varied set of soft-based materials. This enables inkjet printing circuits on highly stretchable substrates, on textile transfer films for printing e-textile circuits, on ultra-thin temporary tattoo films, สามารถที่จะ and on thermoplastic materials for reshapeable circuits. Our versatile approach supports rapid prototyping of soft circuits in diverse application cases. For instance, fabrication of new stretchable input devices, กดได้ inkjet printed textile circuits, printing of electronic skin tattoos, or inkjet printed e-accessory. We now present in detail the fabrication of our 4 example applications. Stretchable input device. For printing on stretchable TPU, photo paper is attached as a backing layer, including non-permanent glue. The sensor design is printed on the TPU film using silver nanoparticle ลวดลายตรง ink. นั้นก็จะกลายเป็น Once ให้ printed, เรา the sample is cured in an electric ขั้นตอนใน oven. การอบนิดนึง Wires for connection are attached. ต่อสายไฟเข้าไป A paper box is folded. ทุกอย่าง DIY หมดเลย The sensor sheet is mounted. ก็ Connected to an Arduino Nano, the printed strain gauges capture spatial deformation input. E-textile circuit with full-color art layer. First, the design is printed on the textile transfer film in a single pass using silver and color บน inks. เสื้อแหละก็ต้องมาปิ้น Then the sample is transferred onto the textile using a conventional อี iron. กทีหนึ่ง This step simultaneously heats and cures the conductive traces. By sewing with conductive yarn, the Arduino LilyPad microcontroller and LEDs are firmly adhered to the textile circuit, and electrical connections are ซึ่งเป็นวง established. จรอิเล็กทรอนิกส์ที่
เป็นชิปที่เราสามารถโปรแกรม The ได้ printed circuit ง่าย fully integrates with conventional e-textile electronic components. It features two LEDs that illuminate a full-color logo. Inkjet printed ultra-thin electronic skin tattoo. First, the color design of the temporary tattoo is printed on tattoo decal paper with color ink. อยากจะทำอะไรอ่ะ A second pass prints circular electrodes with silver ink on top of the colored layer. The sample is heat ส่วน cured. ไอ้ตัว Electrical connections are added, and the temporary tattoo is transferred onto the แดง user ที่น้องๆ with the แดงที่น้อง electrodes เห็นก็คือสีหมึกจริงนะส่วนสีดำเนี่ยจะเป็นหมึกที่เป็นซิลเวอร์นาโนนะ exposed to the skin. Connected to an Arduino Nano, the tattoo is monitoring skin resistance, visualized in real time with a processing สามารถที่จะวัด application. ความต้านทานนะที่ผิวหนังเราได้ Thermoplastic inkjet printed e-bracelet. The color design is printed on shrink paper in a single pass using silver and color inks. The material is molded with a heat gun into the desired curved shape. This simultaneously heat cures the conductive เอามาทำ traces. กำไร Electronic components are directly soldered onto the circuit. The device is connected to an Arduino Pro Nano. Capacitive touch input controls the LED mounted on the wristband surface. ง่ายๆเลย อันนี้ก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับซิลเวอร์นาโนนะอีกอันหนึ่งเป็นวิดีโอท้ายสุดของวันนี้นะครับ So we had ID Tech X here with a 4-star Roner. I love San Francisco, and this is awesome. So hello. So who are you? Hi, I'm Jan Zimmermann. I'm head of the division of technical textiles at Forster Rona. So what are you looking at here? What is this technology? อันนี้เขาก็ This พาไปดูนะ is ใน an งานแสดงสินค้าว่าไอ้ตัวซิลเวอร์นาโน LED matrix เอาไป display ทำได้นำไฟฟ้าแล้วก็เอาไปใช้ในเสื้อผ้าแล้วนะซึ่งมันก็จะทำแอปพลิเคชันง่ายๆเลยที่เขาจะทำก็คือทางด้านแฟชั่นนะก็คือการเอา LED เนี่ยไปอยู่บนเสื้อผ้า Look under it. Yes, you can look under it. This is what it ก็ looks โชว์ like. ให้เห็น Whoa. It has almost ถ้าลอง 1,000 ถ้าลองดู LEDs. เนี่ยเราจะเห็นว่าเนี่ยไอ้ลายวงจรตรงเนี้ยนะเนี่ยก็คือได้นำไฟฟ้านะที่ทำมาจากซิลเวอร์นาโนนะส่วนไอ้ตัว LED ตัวนี้ก็คือเป็นชิปของ LED นั่นแหละนะซึ่งเนี่ยเขาก็เอามาประกอบนะแล้วก็วางบน substrate ก็อาจจะเป็นแผ่นผมไม่แน่ใจว่าเป็นแผ่นซิลิโคนหรือเปล่านะแล้วก็เอาไอ้ตัวได้เนี่ยมาได้นำไฟฟ้าเนี่ยมาถักนะก็จะทำให้มันสามารถนำไฟฟ้าได้นะ It's individually addressable That's on cool. a purely textile circuit board. And it's flexible, it's washable, it's comfortable. Really washable. And yes, and you can display your own images or text เขาบอกว่ามันซักได้ on your t-shirt. แล้วก็ไม่ช็อตสามารถซักได้ Text or numbers. อันนี้ก็เป็นการแสดงในรูปแบบอื่น Yes. ๆผมก็เคยทำนะ This is so ได้ cool. นำไฟฟ้าจริงๆเราก็สั่งซื้อได้ทางอินเทอร์เน็ตด้วยนะ โปรเจกต์ No, as a company, we produce functional fabrics ทำนี้ that can be used to create textile sensors, proximity sensors, pressure sensors. Like this? Heatable fabrics. Yeah, this is a heatable fabric. เนี่ยอันนี้ได้นะ But then one of our specialities is the LED technology, where we developed a technique to integrate LEDs. เขาบอกว่าเขาบริษัทเขาเนี่ยมีเทคนิคในการที่จะเอา LED เนี่ยเข้าไปใส่ตามพวกนี้เกี่ยวกับของที่เกี่ยวกับการเมนต์นะของที่เกี่ยวกับเท็กซ์ไทล์เกี่ยวกับสิ่งทอนะ To textile circuitry. แล้วก็ทำให้มัน And งาน of ได้ course, ซักได้ being an embroidery company, we can then embellish the whole thing. สิ่งทอมันจะมี2แบบสิ่งทอเขาเรียก non woven ก็คือเป็นสิ่งทอที่ไม่ต้องมีการถักขึ้นมา กับสิ่งทอที่เป็น woven ก็คืออย่างเวลาเราจะ
เราจะมีผ้าขึ้นมาสักผืนแล้วเอาเส้นได้มาใช่ไหมมันค่อยๆทอจนกระทั่งเป็นผืนอันเนี้ยมันเป็นสิ่งทอแบบปกติทั่วไปแต่มันมีสิ่งทออีกประเภทหนึ่งคือ non woven textile ก็คือไม่ต้องสารไม่ต้องถักอ่ะเป็น textile ขึ้นมาเป็นแผ่นขึ้นมาได้เลยนะ with non nice woven นี่คือ designs. มันก็จะมีเยอะแหละ Nice. What is this one? This is also a matrix type configuration on a leather based fabric. Leather. Yes. Oh, it feels really interesting. But is this durable? Yes, this is washable in a household washing machine at 60 degrees. You can wash it 40 times without any problems. Well, And so in this sense, it's a ถ้าเป็นไม่ค่อยอยากเรียกสิ่งทอไม่รู้มันต้องเรียกอะไรดี เพราะว่ามันไม่ได้เกิดการจากถักขึ้นมาเขาเรียกเป็น non woven textile หรือ non woven fabric นะเป็นผ้าที่ไม่ได้ถักไม่ได้ทอขึ้นมา unique technology. You won't find ไอ้พวกด้านนำไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะถูกเอามาสารอยู่ในเนี้ยนะทำให้ this anywhere else. ทำให้ No. So nobody can do this as ผ้า nicely. ตัวเนี้ย No. Nobody can do this even nearly as nicely. มันสามารถ But is there any risk that something gets stuck and something, this little bump? No, it's extremely robust. Bless you. Yeah. So as I said, you can put this in a washing machine with no problem. We put this into car seats. We put this into carpets. We put this into lingerie. It needs to be on my jacket. Yes. I want this to be around like this and blink when I get an email. As delicate as this Oh. looks, you can do anything with this. You don't Really? don't need to be afraid to destroy anything. แสดงให้เห็นว่าเนี่ย Circuit the whole system. Where's the power going through? The power is going เอา LED มาใส่ through a small cable leading to a USB power bank or a USB port. Are you working with Omatex? Yes, we work with Omatex. We also work with Interactiveware, who supply these kinds of components. So- And we can use the same technology as you're filming. This is a product we built for a company called Carpet Light in Germany. Beautiful. This is a textile spotlight for professional filmmaking. This is used in Hollywood productions Oh my God. today. So what is the advantage of having a flexible light like that? Well, first let me show you นะ the power of this. จะเห็นว่าเมื่อก่อนเนี่ยอย่างที่ผมเคยพูดถึงว่าเมื่อก่อนเนี่ยเราจะมีสิ่งที่เราเรียกว่าหลอดไฟนะเรามีแต่หลอดไฟอย่างเดียวนะแต่เดี๋ยวเนี้ยเราสามารถทำให้สิ่งต่างๆมันเรืองแสงหรือมันให้แสงสว่างได้ไม่จำเป็นต้องเป็นในรูปร่างของหลอดก็ได้นะเราอาจจะทำเป็นแผ่นขึ้นมาก็ได้นะเพราะฉะนั้นคำว่าหลอดไฟในอนาคตเนี่ยพอเราพูดถึงหลอดไฟปุ๊บลูกหลานจะงงว่ามันคืออะไรนะเพราะว่าสิ่งที่ให้แสงสว่างในอนาคตอาจจะไม่อยู่ในรูปแบบหลอดก็ได้อาจจะเป็นแผ่นไฟอาจจะเป็นผ้าไฟก็ได้อย่างในกรณีนี้เนี่ยเขาก็ทำเป็นผ้าไฟขึ้นมาก็คือให้ไฟให้แสงสว่างขึ้นมาแต่มันมีลักษณะเป็นผ้านะ Thing, so you อาจ can จะเป็น tune ม่านที่มีแสงสว่างออกมานะเป็นวอลเปเปอร์ก็ได้นะ the color temperature, Whoa. but you can also turn this up. จ้ามากเลย Yeah. Whoa, that gets really พอ bright. ไปถ่ายตรงนั้นปุ๊บกล้องมันปรับ And this is lightweight. No? If it falls down, it doesn't break. You can step on it ก็แสดงให้เห็นว่าเขาเหยียบ without มันก็ having ไม่ to พัง worry. ด้วย Is this mass production then? Yes. Really? Yeah. What's the price? The complete system, including a lot of Ah, that's okay. professional lighting equipment that you need, like a diffuser and a mount to put it on a frame and all of that. ทั้งผ้านี้ So แล้ว the ก็ complete box that you see down there is something like 4,000 euros. 4,000 euros. ได้ Okay. ได้เนี่ย4,000 Is it guarantee? Is it gonna? It's like really good material. It's not gonna break. No, I mean this is. Yeah. That's really awesome. That's amazing. ถ้าจีนทำอาจจะถูกกว่านี้ That's cool. So you already have lots of customers with that? Yes. Well, it's not our product, no. This carpet light. เดี๋ยวผม So this goes against your body. Yes. This part. ไปหน่อย And then we look over here. What is this? นะ This is a heatable เขาก็ fabric แสดงให้เห็นว่าเขาทำอย่างอื่นได้ด้วยนะ for a ไม่ใช่แค่ jacket. ที่มีแสงนะ Or over here you have ECG sensors. เป็นเซ็นเซอร์ตรวจวัดขึ้นหัวใจนะเนี่ยเขาก็ทำ So ได้ this goes against your body. เซ็นเซอร์ที่อยู่ This บน part. Yes. บนผ้าเลย And it measures your heart rate. Stuff like that is something you can manufacture quickly and cheaply. Yes. So Really? we have production facilities in Switzerland and Romania and in China. And yeah, we have machines that turn out these อัน fabrics นี้ดีกว่า
let's open it like that. Can you take it off? ที่ออกมาขายแล้ว And I guess it's too small for you, but Yes, I can. is there any chance that can you describe this? How does it work? So this is a jacket by German brand Bogner, well-known ski wear brand. แบรนด์เยอรมัน And they commissioned us to develop LED textiles Oh to my build god. this jacket. And So then you do nighttime so skiing with as opposed to a lot of stuff that you see with lighting, this is not a prototype. This is a product, and you see. Because there's night skiing, there's different station, what's it called? Well, I mean, this is They have nighttime skiing, Yeah. and this is just perfect for that. Of course. Yeah. I mean, it's a fashion statement, right? It's a fashion piece. It's not that much a functional piece to make you visible on the slopes. It's to show the people that you're there. That's so cool. How much it cost, do you know? I don't know. No. So, But it's is there อัน any เนี้ย chance น้อง you อาจ can จะ do LED เอาไปทำเป็นไอ colors? เดียก็ได้นะเพราะว่าของพวกเนี้ยเราสามารถทำได้นะเอาลองไปทำไอเดียสตาร์ทอัพไอเดียขึ้นมาก็ได้นะครับโอเคนะสำหรับวันนี้ก็ครบชั่วโมงพอดีนะไม่ได้อยากคนเวลาเกินชั่วโมงนะครับโอเคเพราะฉะนั้นเราก็จบพาร์ทของนาโนเมทัลเนาะเดี๋ยวคราวหน้าก็จะพูดต่อในเรื่องของนาโนเซรามิกนะนาโนเซรามิกก็จะมีเรื่องของกระจกที่ทำความสะอาดตัวเองได้นะไทเทเนียนะมีเรื่องของซิงค์ออกไซด์ที่เอาไปทำเซนเซอร์นะแล้วก็เรื่องนาโนเซรามิกนี้อาจจะไม่ยาวเท่าไหร่นะแต่ว่าที่จะพูดเยอะคือเรื่องกระจกทำความสะอาดตัวเองได้เพราะว่าอันนี้ผมมองว่ามันเป็นเทคโนโลยีที่สำคัญสำหรับมันแสดงให้เห็นถึงความสามารถของนาโนเทคโนโลยีเลยนะก็คือตัวไทเทเนียหรือกระจกทำความสะอาดตัวเองได้นะเป็นหลักเลยนะส่วนวัสดุอื่นๆพวกซิงค์ออกไซด์พวกซิลิก้าพวกเนี้ยก็อาจจะไม่ค่อยเราจริงๆมันอยู่ในชีวิตประจำวันเราเยอะมากนะแต่เราอาจจะไม่ค่อยรู้จักมันเท่าไหร่นะแล้วก็อันหนึ่งเลยที่ในชีวิตประจำวันเราค่อนข้างเยอะก็คือซีโอไลท์นะอันเนี้ยผมก็เดี๋ยวครั้งหน้าจะมาพูดเรื่องนาโนเซรามิกต่อแล้วกันนะครับก็เป็นวันอังคารนะครับเวลาเดิมคือ10:30 ถึงเที่ยงครึ่งนะครับทางออนไลน์นะครับก็วันนี้ก็ขอบคุณน้องๆที่เข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันวันอังคารนะครับ た二つかくらまる二人がほのべる壊せる壊せない狂う狂わないあなたをよがす